Shalom, salam dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Sadarion, au pendeta Nova Huta Barat, naing rapat kitanian majaha firman Tuhan, sudia ka ale-aleku, karena tua-tuaku, dohor aka anggiku na bui mar bahasa Batak Toba. Mersiajar hita teh, au peneng mersiajar majaha bahasa Batak, alana ibu buru Batak perlu do urasa persiajarahku bahasa Batak Toba anggo makatai sehari-hari memang boi nalai majahatan Tuhan saya mau belajar ya. Sadarion tema nanai persiajarota ima buah ni debata tu saluhu jolma. Ahado buah ni debata tu hita sadarion. Mungkin belum atau TV hita hampir sudah buah-buah mengenai virus corona do sonare. Jadi songona bocor hatta mungkin narok sauti kekhawatiran alai pos marohata hatan itu hanma ta peop ta persiajari asinnya rohani itu diperbadiai di bae mahita mangatusi asabui ta jakon ibana di bagasa rohata jala taului ibana selama hita mangulu di portibion martamia kita Tuhan Yesus madok mauliate dohami tuho ale Tuhan Iliako dope dihami sadarion kesehatan bodope hai mangulu di portibion berarti adong dope dihami tiki lao pasipaton dope nahurang di bagasang ngulu nami terutama mengenai panadayon nami tuho ale Tuhan Yesus baima firmanmu hatam nanaing tangi honon nami sadarion bui menambah holong rohanami tuho ali Tuhan Yesus. Asi maroham dihami ali Tuhan hami pardosa. Dalam nama Yesus kami berdoa. Amin. Buah-buah ni debata tu saluhu jolma. Yang pertama tajahama sian Roma bidu tolu ayat 20 tolu ro di 24. Roma pasal 3 Roma tolu ayat 20 tolu sahat di ayat 24 songonon ma didok hatani debata aidanga dong ibarni tung sudedo nasida mardosa jaladang dapat pujian ni debata nasida gabe dipitori do nasida dalan basa-basa binahen ni asi ni rohana hinorhon ni panobusionna di bagasan Kristus Yesus buah-buah ni debata tu saluhu jolma idokon naking son tung saluhu jolma mardosa aidanga dong ibarni tidak ada perbedaan. Semua orang berdosa, kulit putih, kulit hitam, orang kaya, orang miskin, muda, kecil, tua, dan adong ibarna di joloni debata, sude dohita pardosa. Tuk saluhu do jolma mardosa. Semua dia mapadok ni debata taringok tu jolma idoko disonaking sudah hita perdosa debata do madokonon semua orang telah berbuat dosa dan telah kehilangan kemuliaan Allah sia dia madalan na dosa gabi bongot tu jolma dari mana datangnya dosa ini mari kita baca sajaha sian bidu 5 Roma 5 ayat 12 Roma 5 ayat 12
songonon ma didokon dibaheni songon na bongot dosai tu portibion marhite sias sadahalak jala marhite hite dosai roh hamatean songoni sahat hamateani tu saluhu jolma ala sude nasida merdosa. Jadi takas do dison buah-buah ni debata tu hita perdosa sedia ro dosai jelas idoko dison dibaheni songon na bongot dosai tu portibion marhite hite sadahalak dari satu orang Adam ya sia dia madalan na dosai gabe bongot tu jolma si Adam jala didokon naking dison jala marhite-hite dosai roh hamatean marhite-hite dosai roh hamatean songoni sahat hamateani tu saluhu jolma ala sude nasida merdosa jadi sude do hita merdosa jala sude do hita mate ala na idokon nak dison songon parmasuk ni dosai songoni doro tong hamateani songoni sahat hamateani tu saluhu jolma ai sude hita merdosa makana dong detakan nasa jolma ikom mate ya muse buah-buah ni debata tu hita makin yang pertama tuk saluhu jolma merdosa on dapat duahon dang dapok pujian ni debata dang adong be pangalahon ni jolmai na bui mandapok puji ya sia debata nunga sirang hita sia debata nunga dau sirang sian hasangapon ni debata mul bahasa Indonesia dokon karena semua orang telah berbuat dosa dan telah kehilangan kemuliaan Allah. Kehilangan kemuliaan Allah doko dison bahasa Batak non nung ngadau sirang sian hasangapon ni debata telah kehilangan kemuliaan Allah. Nungadao sirang sian hasangapon ni debata ima buah-buah na dison buah-buah ni debata tu saluhu jolma aidang adong ibar ni itung saluhu do nasida mardosa semua orang telah berbuat dosa jala dang dapat pujian ni debata nasida manang nunga sirang hita sia debata nunga dau sirang sian hasangapon ni debata napatuluhon gabe dipitori donasida dalan basa-basa binahen ni asi ni rohana hinorhon ni panubusion na di bagasan Kristus Yesus hatani debata on pabuah hotu hita saluhut na hita perdosa dipitori hita dipitori artinya gabe sitong dibenarkan ya dipitori itu artinya dibenarkan hatani debataon pabuahon sia dia maubain jolma pardosai gabe pitor. Bagaimana caranya supaya orang berdosa ini dibenarkan? Gabe pitor hita di julun debata nakingang ngari pabuah aidang adong ibari tung saluhu do jolmai merdosa saluhu do hita merdosa saluhu do nasida merdosa jaladang dapok pujian buah do carana asabui hita gabe sitong gabe pitor
di dokter dison hatani debataon pabuahon sia dia ma ubahen jolma pardosai gabe pitor gabe sitong diadupan ni debata hinorhon ni panobusion na di bagasan Kristus Yesus. Manusia bisa dibenarkan karena Kristus Yesus. Karena Tuhan Yesus telah mati. Dia yang tidak berdosa telah dibuat menjadi dosa karena kita. Asini roha hinorhon ni panobusιonna di bagasan Kristus Yesus. Semua orang telah berbuat dosa dan telah kehilangan kemuliaan Allah. Sude jolma nunga berdosa dibenarkan dengan cuma-cuma oleh penebusan dalam Kristus Yesus. Takas di pabuah dison hatani debataon pabuahon boy hita gabe sitong gabe dipitori do nasida gabe dipitori do hita dalan basa-basa binahen ni asin ni rohana hinorhon ni panubusion na di bagasan Kristus Yesus dangalani burjutta dangalani pabainata hinorhon ni panubusion di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Makanya sila murata mangedeokan out so asi roham out so godang basam tu dia alai dibain basam jala asi roham tu surga. Boa-boa ni debata tu saluhut jolma. Tajaha muse siar Roma onom ayat 27. Ai upatinu horni dosa doha matean. Alai basa-basa ni debata doha ngoluan saliling-liling na marhite-hite Kristus Yesus tuhatai. Ai upatinu horni dosa doha matean. Sebab upah dosa adalah maut. Tetapi karunia Allah ialah hidup yang kekal dalam Kristus Yesus Tuhan kita. Ai upatinu horni dosa doha matean. Alai basa-basa ni debatado hanguluan saliling na marhite-hite Kristus Yesus tuhatai. Ai upatinu horni dosa doha matean. Dia malapatan ni hamatean. Ahado hamatean ni. Ahado basa-basai. Di bagasan ise mahita. Marhite-hite ise maboy hita mendapot hanguluan. Tajahama di 2 Tesalonika sada ayat sia. 2 Tesalonika sada ayat 8 ro di ayat sia tajahama. Di bagasan api namar nala-nala aroma ibana madabu uhum tu akka naso manada debata doho tu akka naso mangoloi barita nauli ni Tuhan Yesus jalo onasida mauhum ima hamagoan si saliling na sian adopan ni Tuhani dohot sian hagogoon na natongami. Apa yang dimaksud dengan kematian? Ahado maksud ni hamatean dison.
upati nuhorni dosa do hamatean. Mate menurut firman Tuhan 2 Tesalonika 1 ayat waluro dia sion ima api neraka. Molo hamatian di daging sabing, bolo hamatian di daging siatano mula tutano sude dohita anon mabulusi mengalami alai kematian yang kedua, kematian selama-lamanya dijauhkan dari hadirat Allah. Idoko dison di bagasan api namar nala-nala. Roma ibana madabu uhum. Tu akana so manada debata. Doho tu akana so mangoloi barita nauli ni Tuhata Yesus. Orang yang tidak menerima Injil naso majakko Tuhan Yesus di bagasar rohana. Didoko dison di bagasan api namar nala-nala Roma ibana madabu uhum tu akana so manada di bata. Doho tu akana so mangoloi barita nauli ni Tuhan Yesus. Jalo onna sida mauhum ima hamagoan sisa lilingna. Sian adopan ni Tuhani dohot sian hagogoonna natongami. Ai upati nohor ni dosa do hamatean, dia malapatan ni hamatean ni. Ison naking dipabuah yang pertama hamatean ni di bagasan api marnala-nala di uhum akka jol manaso manad dari bata dohot tu akka naso mangului barita nauli Tuhan Yesus manada jala mangului barita ni Tuhan Yesus Sajaha muse pangukapon Wahyu ya. Pangukapon 20 ayat 10 tolu dohot 10 opat. Pangukapon dungi didabu mahamatean dohot banuatoru tu bagasan laut api ima hamatean napa duahon laut api idoi manangise na sojupang tersurat di buku hangoluani ima didabu tu bagasan lautan api. Ahado hamatean ni upati nuhorni dosa hamatean. Kematian yang dimaksudkannya di sini tadi bukan hanya kematian jasmani, alai kematian partodion. Di uhum mahita selama-lamanya di api neraka. Di dabu hamatean dohot banuatoru tu bagasal lautan api. Hamateani lautan api, hamateani neraka. Ima hamatean napa duahon. Kematian yang pertama tadi siatano doho, mula tutano doho. Dison kematian yang kedua ipat orang. Manang ise naso jupang tersurat di buku hangoluani ima didabu tu bagasan lautan api. Buku kehidupan, kitab kehidupan. Berbicara tentang kitab kehidupan artinya adalah pertobatan. Dung mardosa jolmai kejadian pasal 3 di dokema siatano doho mula tutano doho.
Alai tong do di patorang de bata tu si Adam do tu si Hawa. Na adong do haluaon. Ima Tuhan Yesus Kristus. Keturunan perempuan itu akan meremukkan kepala ular. Dungi di dabu mahamatean dohot banua toru tu bagasan lautan api. I mahamatean napa duahon. Lautan api ido. Manangise naso Jupang tersurat di buku hanguluani. Ima di dabu tu bagasan lautan api. Upati nuhorni dosa doha matean. Upati nuhorni dosa doha matean. Alai basa ni debatado hanguluan. Saleleng-lelengna marhite-hite Kristus Yesus Tuhane. Jadi boado carana asa unak sahat tita tu api neraka, tu api naroko, tu api na saliling-nililingna, tu hamatean na padua halihoni. Di paboado di kitab Roma ayat onomon, alai basa ni debatado hangoluan saleleng-lelengna marhite Kristus Yesus Tuhatai. Yesus dodalani, au dodalani ni na Tuhan Yesus. Dangadong nasahat tuamai anggoso marhite-hite hau. Boy do hape hita. Dak sahat tu api dak sahat tita tu lautan api memang mate do anggo dagi tahun malake alai tor di tahun boy malua molo porsea hita tu Tuhan Yesus molo olo hita majakko Tuhan Yesus di bagasa rohatta molo olo hita mangasahon ibana dangalani pabainatta dangalani alana sempurna ngolutta. Idokon nakinga semua orang telah berbuat dosa. Upah dosa adalah maut. Sada pe dosata api naroko tetap menjadi bagian kita. Jadi wahado. Siapa yang dapat melepaskan aku dari dosa ini? Terpujilah Tuhan Yesus Kristus. Roy banasya surga. Debata gabe jolma. Ise nama jakon Tuhan Yesus. Siapa yang menerima Tuhan Yesus? Idokon nakidison. Aka jolma nama naso olo mangului barita naulii. Imana dipamasuk tu api. Api na mernala-nala. Api na solomitop. Api neraka. Kematian yang kedua. Dungi di dabu mahamatean dohot banua toru tu bagasan lautan api. I mahamatean napa duahon lautan api. Manangise naso Jupang tersurat di buku hanguluani. Ima di dabu tu bagasan lautan api. Nunga tersurat goarmu di buku hangoluani. Bagaimana caranya supaya nama kita tertulis dalam kitab kehidupan? Tidak bisa tanpa pengakuan dosa. Didokon sada Yohanes sada ayat sia. Jika kita mengaku dosa kita, maka ia setia dan adil sehingga ia akan mengampuni segala dosa kita dan menyucikan kita dari segala kejahatan. Mengakukah kita bahwa kita orang berdosa? Sadarkah kita bahwa kita orang berdosa? Jala porseroho naung durus mudar ni Tuhan Yesus.
dihau pinar silang makoko dosata. Dangalani pelean na godang, dangalani tabuni suara marede, dangalani gudang di persembahan, alai alani mudar ni Tuhan Yesus, porsea au tu ibana na somar dosa, mata ibana makokopau jolma pardosahon. Waktu kita percaya dan menerima Tuhan Yesus, disitulah nama kita tercatat di dalam kitab kehidupan. Dibaheni songon na bongot dosai tu pertibion marhite siasada halak jala marhite dosai roh hamatean songoni sahat hamateani tu saluhut jolma ala sude nasida merdosa. Upati nuhorni dosa do hamatean ngata tu sinak ngate amang inang lapatan ni upati nuhorni dosa do hamatean alai boy do hita malu asian hamatean nasaliling-lilinga molo olo hita rotu Tuhan Yesus sato poti dosa tak tarsongon hasumba rarado same yas songonitak bainon ni Tuhan mulut tato poti dosa tak haposad do debata. Dia mau mengampuni saudara dan saya. Basa-basa ni debatado hangoluan saleleng ni lelengna. Basa-basa ni debatado hangoluan saleleng ni lelengna. Dia malapatanna hangoluan saleleng ni lelengna. Tajaha Filipi sada ayat 20 sada dohot 20 ai Kristus do hangoluan diau jalalaba nang hamatean duasa do manosa au malungud do au borhat asarap dohot Kristus ai dumenggan situtudoe. Bagiku hidup adalah Kristus dan mati adalah keuntungan. Ai Kristus to hangolua diau jalalaba hamatean. Duasa do manosa au malungu do au borhat asarap dohot Kristus ai dumenggan situtudoe. Ai Kristus do hangoluan diau jalalaba nang hamatean. Jadi molonga tajakko Tuhan Yesus di bagasangolutta Kristus do hangoluan dia jalalaba nang hamatean dang habiar be hamatean ni molonga di bagasa Tuhan Yesus ita dang habiar biha matiani la benamai tajaha muse di bagasan ise marhite-hite ise maboy hita madapoton hanguluan saliling-lilingai siasada Yohanes 5 ayat 12 nakinga ngata jaha dibaini 1 Yohanes 5 ayat 11 jala oddo panidangioni nunga di basa-basa debata tuhita hanguluan saliling-lilingna jala di bagasan anak nado hanguluan ni ia di bagasan anaki ia di ibana anaki di ibana do hanguluan ni ia so di ibana anak ni debata dan di ibana hanguluan ni jala oddo panidangioni dan inilah kesaksian itu Allah telah mengaruniakan hidup yang kekal kepada kita dan hidup itu ada di dalam anaknya
Barang siapa memiliki anak, ia memiliki hidup. Barang siapa tidak memiliki anak, ia tidak memiliki hidup. Anak di son artinya anak ni debata ima Tuhan Yesus. Jala odo panidang yone. Naung di basa-basa ho debatado tuhita hanguluan saliling-liling na. Jala di bagasan anak na do hanguluani. Ia diibana anaki, ia dihamu anaki, ia dihita anaki, dihita do hangulua saling-liling na. Ia diibana anaki, diibana do hanguluani. Ia so diibana anak ni debata dang diibana hanguluni. 1 Yohanes 5 ayat 11 sampai 12. Dan inilah kesaksian itu. Allah telah mengaruniakan hidup yang kekal kepada kita, dan hidup itu ada di dalam anaknya. Barang siapa memiliki anak, ia memiliki hidup. Barang siapa tidak memiliki anak, ia tidak memiliki hidup. Ia diibana anaki, Tuhan Yesus diibana do hanguluani. Ia so diibana anak ni debata, dang diibana hanguluani. Ima buah-buah ni debata tu saluhu jolma. Ima buah-buah ni debata tu hita sadarion. Mula adong buah-buah tatangi hodokan. Mula adong buah-buah urang lau hamu keluar sejabu bo. Ijabu hamu na. Tatangi hodokan. Mula pelau hamu keluar sejabu. Adong urus hamu na perlu pakai hamu masker muna. Unang jonok-jonok, unang marpungu-pungu, unang ribur-ribur. Ala Italia ina dang ditangihon. Gabi gudang mana sida mate. Bohado hita, mulo adong buah-buah ni debata. Buah-buah memang sona suta bodo. Terasa gak enak di rumah. Gak enak. Apa tujuannya untuk keselamatan kita. Demikian juga firman Tuhan ini disampaikan. Molo di pasahat hatani debata tu hita ima buah-buah. Asa malua hita. Asa selamat hita. Buah-buah ni debata tu salu jolma. Aidang adong ibar ni tu saluhut do nasida mardosa. Jala dang dapat pujian ni debata nasida. Alai dipitori do hita. Di pasitong do hita, kita dibenarkan di dalam Tuhan Yesus Kristus. Jadi ini keselamatan itu karena iman. Nah, karena didokon di Efesus 2. Aku tahu bahasa Indonesianya ya. Oleh karena kasih karunia kamu diselamatkan oleh iman. Itu bukan hasil usahamu. Itu bukan hasil pekerjaanmu, tapi pemberian Allah. Surga itu bukan karena usaha kita. Pemberian Allah. Ai songono do holong ni rohani debata di portibion. Pola do anak nana sasadai di lehon. Asa unang mago ganup na porsea di ibana. Asa hangoluan nasa leleng ni leleng na di ibana. Roma hita tu Tuhan Yesus. Tatopoti madosata tu ibana. Jika kita mengaku dosa kita, maka ia setia dan adil. Ias mabenon na dosa tai botar songon itak. Nang perara songon hasumba. Putih seperti salju. Ima buah-buah ni debata tu hita sadarion. Tajak komai di bagasar rohatta. Tapa husor-husor. Tabuak ma keputusan. Korroa tu Tuhan Yesus. Aidang ditulak ibana perdosa.
Roma hita Tuhan Yesus ainga mate ibana makoko pita. Mari kita berdoa. Tuhan Yesus mau liate hona somanada dosa gabe roho tu portibion lao makoko pami jolma pardosa. Pola mate ho di hau pinar silang ale Tuhan Yesus durus mudarmu ala ni pangalau sion nami. Asima roham dihame ale Tuhan Yesus. Berikanlah kami kesempatan untuk boleh mengerti bahwa kami orang berdosa. Dan kiranya kami mau datang kepadamu ya Tuhan Yesus, manopoti dosa kami. Terima kasih ya Tuhan Yesus, kami bersyukur untuk firman-Mu yang bisa kami dengarkan pada hari ini. Dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa. Amin.